byw mewn castell deg, yn serenu gwalia ac yn serenu medrod a'i ffrindiau. Ysgrifennwyd a dylunwyd gan Sarah L. Dolan, cyfieithwyd gan Claire Healy. Sut oedd o? Roedd gwalia y llygoden a medrod y gath yn byw mewn castell canol oesoel amser maith yn ôl. Ond sut oedd o? Dim trenau, dim awyrennau, ond roedd na lawer o geffylau, llongau ac roedd pobl yn cerdded lot. Dim papur toiled, ond roedd na wardrobau. Dyna be oedden nhw'n galw'r toiled. Sebo na dŵr, ond dim sychwr gwallt. Dim gwres canolog, dim gwydr ym mhob ffenest. Ond lle roedd tân, roedd hi'n gynnes a chlyd. Ac weithiau, roedd hi'n heulog. Dim ysgol a dim gwaith cartref. Doedd dim llawer o bobl all ddarllen ag ysgrifennu. Codiad hael a'r machlyd, ond dim clociau. Dim trydan, dim ffôn, dim batriau, dim apiau, dim goliadau trydan, ond gallech chi weld y ser gyda'r nos. Dim archfarchnadoedd, dim takeaways, dim prydau parod, dim microdonau. Ond roedd na fara, wya, llysiau, ffrwythau, mel a chwrw. Llawer o gwrw. Dim pasta, dim pizza, dim pop, dim sglodion, dim siocled. Esgusodwch fi am y godi gwent. Mae'r awdur yn falch iawn nad ydy gwalia wedi yfed pop. Dim teledu i wylio, ond llwyth o bethau i wneud, fel hela llygod. Fel ffoi oedd hi wrth gathod. Gwych! Amser gadael! Roedd lawer o lygod i'w hela. Nid gwalia oedd yr unig ligoden yn byw yn y castell, ond roedd yna dim ond un gath. Medrod. Neu oedd na. Trouble double!